Jisu ke kobo, moi laga dukh sob, moi ekla dukh lobo napare. Moi laga dukh sob Jisu ke kobo, Jisu hi ekla rasta ase. Jisu ke kobo, moi laga dukh sob, moi ekla dukh lobo napare. Moi laga dukh sob Jisu ke kobo, Jisu hi ekla rasta ase. Jisu ke kobo, moi laga dukh sob, moi ekla dukh lobo napare. Moi laga dukh sob Jisu ke kobo, Jisu hi ekla rasta ase. Hallelujah. Jesus is the only way. Okay? Ama khan bi din bhor jai kena kam kuri kena thaki ase. I have not stopped. Moi bi ek din bi rukha nai. Enaka hi pare tak to koshish kuri ase ki etu mahina te chuli bi etu kam khan sob khatam kuri kena March laga mahina ba to moi apni khan sob ke welcome kuribole mon ase. March laga mahina te hoise koile to moi apni khan sob ke welcome kuribole mon ase. Etu pa, I'm trying my level best, putting all of my strength, moi laga effort pura lagai kena thaki ase in completing this prayer home. Jisu ke dishe, Jisu ke dishe, moi laga dukh, moi laga khushi, Jisu ke dishe. Jisu ke dishe, Jisu ke dishe, moi laga dukh, moi laga khushi, Jisu ke dishe. Hello. We are doing good. Ami khan la prayer home construction chuli thaka toh hoishe koile toh kali toh tina toh halia khotom kuri dibole bhabna ase. We tried our level best ki aji ami khan halibo na ki bhabna kurishe hoile bi aji toh ceiling khan halina, ceiling bi ekta row toh etia bi bachi kena thaki ase. One and half row eneka kobi. So it took us the whole day. Kali toh aro bishi tough kam baki ase. Kali dumper truck mati ekta ani kena kali toh etu bukhi bole ase. So, ami khan bi ami khan laga best koshish kuri ase de. March laga mahina de hoishe koile toh, we want to invite all of you. Ahi kena etu prayer home de hoishe koile toh, ami khan eke logote Isor ke bisari bole mon ase, Isor ke jani kena ami khan khushi aro shanti para thaki bole mon ase. Aman hoishe koile toh February 1 de etu jungle thakishe. So we started to cut down the jungles by this February month. February date 1 ba ami khan shuru kurishe, to aji 18 ase. Let's cut off the Sundays. Sunday khan to ami khan kati na chari dia ase. Aro ek din to fundraising de jai dishe, etu bi rukha nai. Fundraising bi, etu bi prayer home de jaise, taka poisa 1 taka 2 taka hoile bi. Then ami khan, like, it took us 15 days. 15 days te hi foundation khan sob uthaise, and I think this is going to be one of the fastest prayer home construction going on right now. Ek mahina te church ekta uthai dia, ek mahina te etu complete kuri dia. Of course, etu manu khan church budget thaka khan nimite etu ki chinta na. But for a ministry like us, huru ministry, chutu ministry ami khan nimite toh chatai laga ghor ekta uthabo koise koile bi, etu bi dangor challenges ekta ase ami khan nimite. So we did not start by, ami khan budget rakhi kena shuru kura nai, hoile bi we started by faith. By faith shuru kurise de. Etu prayer home toh by faith pa build kuri ase de. Then etu by faith pa ami khan build kuri kena ahi ase. Even in the near future, biswas pa hi ama khan manu laga jiban opor te hoile bi breakthrough anibo paribo de. Without faith, you cannot do anything. Without believing in something, you cannot do anything. And therefore, etu ministry laga branch and etu prayer home ami khan khuli thaka hoise koile toh budget rakhi kena kura nohoi. It's all the contribution of the believers. Ete kiman jon ami ke sai kena thaki ase, etu khan sob apni khan laga contribution pai hi prarthana ghor etu uthabo pari ase. And yes, some people, even though moikhan eneka kam kuri kena thaki ase koile bi, aro bi ami khan ke kunba toh troll bi kuri jai, kunba toh fundraise kuri ase koile toh prayer home khan nimite nohoi kena hospitals khan, like schools khan, eneka ama khan ke koi jai, etu khan banabi, eneka kuri kena fundraise kuribi koi. Hoile bi, to be very honest, jodi etia ami hospital te, ami hospital fundraise kuri kena hospital khulise koile toh, ami toh sob hospital khulibole nimite ami ke matia nai toh. So, moi toh, moi laga profession toh moi doctor nohoi, moi nurse bi nohoi, etu khan eku najane toh moi hospital khulisile pagla kam hobo etu loise koile toh. Aro moi ke teaching, yani school students khan ke hikabole nimite, ami ke etu cow mangso laga teacher hobole dia nai. Toh hoise koile toh ami etu school khulise koile toh, of course, etu toh bhal idea ase, kunba, kunba eneka ami khan laga theng tanya manu khan bi thake. Toh moi school banaise toh etu bi pagla laga kotha. Kintu etu laga field te ami ke nadia nimite. Hoile bi ami ke bi juntu field te, juntu area te sob ami ke matise, etu jaga te toh hoise koile toh ami bi ami laga level best koshish kuribo. And by faith, moikhan etu prayer home toh shuru kurise. So happy to say that etu mahina toh hoise koile toh ami khan khatam hoi jabo. Then ami toh April te goise de, but God speed na, etu ke koi God speed. Ami toh April te khatam hoi eneka bhabna kurise. Hoile bi April nohoi kena February 1 te khatam howa toh one of the shortest month of the year toh February ase, only 28 days. Etu la majo te 28 days bi nalobo ami khan etu prayer home complete howa, church toh complete howa toh de. To etu ba ami bi God speed kowa toh etu ase. Isor laga program thakile, Isor laga ichha thakise koile toh eneka ase toh koi kena na. Isor laga ichha nathakise koile toh sabi na, etia manu khan 30, 40 years ba Isor kam kuri kena ahi ase. Chutu church ekta bi khulibo napare toh. Church toh charibi, etu chutu scooty, bike khan bi church khan laga bi kinibo napare na. But when it comes to the will of the Lord, na, Isor laga ichha te, ami khan biswas te ba ami khan age barise koile toh Isor toh jaldi jaldi kam kuri di jai de. To etu hoise koile toh ami mahima sob toh Jisu Krista ke dia ase. And by March toh moi kowa nishina, March laga mahina ma toh we will start, ami khan believers khan ke ahibole dibole shuru hoi jabo. And once this prayer home is completed, etu ekbar complete hoise koile toh ami khan sob nimite ase. It is not for me, it is not for one individual, but it is for all of us. Ami khan sob nimite hobole ase. Etu nimite prarthana te aro ami khan ke support kuri thakibi de. It is manifesting mightily, and we are so thankful that Isor ba tai laga authority ami khan ke di kena etu kam kuribole dia hoise koile toh Isor laga naam mahima kuri dia ase. Jisu ke kobo, moi laga dukh sob, moi ekla dukh lobo napare. Moi laga dukh sob, Jisu ke kobo. Jisu hi ekla rasta ase. Jisu ke kobo, moi laga dukh sob, moi ekla dukh lobo napare. Moi laga dukh Moi aji rati ekta duita important kotha kobole mon ase. Ami khan laga life te hali kena jabole, ami khan laga life te cholabole pare laga eneka duita tinta advice eneka apni khan sob ke dibole mon ase de. Then moi apni khan ke eneka advice dibole mon ase. Now you have to be very careful on the things that I'm going to tell you now. Naaman aro Elisha laga kotha kobole mon ase. What happened to Elisha and Naaman is that Naaman toh hoise koile leprosy bemar manu ekta ase. To tai toh Elisha logote ba changkai lagi thakise. So Naaman toh hoise koile toh Elisha logote gift khan bishi ani dise. Taka poisa khan bi alag alag kisim kisim items khan ani dise. Hoile bi tai laga intention toh bia thakise. Tai laga intention bia thakise. Tai bhabna kurise, etu gift khan, taka poisa khan loi jaise koile toh etu man of God ke tai deal kuribo paribo. Man of God ke tai etu khan ba mon khushi kuri dibo eneka bhabna kurise. Etu nimite Naaman toh hoise koile toh gift khan bhorta loi jaise. To tai laga intention toh thik nohoa ba Elisha toh jani jaise. At the end of the day, Elisha toh olai kena tai ke log kuria bi nai. Tai laga gift loa kotha toh bishi dur kotha. Tai ba ki anise, ki dibole anise, etu khan lobole bishi dur kotha. Hoile bi tai toh ghor ba bahar te bi ola nai. Khali message pothaise servant ke, jai kena Jordan nodi te seven times dip in kuri kena uthibi. Etu hukum kuri kena pothaise. So, etu story logote ba relate kuri kena moi ekta duita kotha eneka kobole mon ase. If in your life, apuni laga din te, apuni laga life thaki kena ja time te, apuni junba manu ke madad kuribole mon ja ase na, junba ministry, junba prayer home, junba church, junba fellowship te apuni madad kuribole mon ja ase. Hoile bi etu jaga te ba apuni laga offering accept na kuri dile toh, etu jaga te ba apuni laga gift accept na kuri dise koile toh, etu toh alag nohoi, hoile bi apuni laga biswas toh ek bar aro strengthen kuribole laga ase de. Apuni laga biswas toh aro ek bar check kuri kena sabole laga ase. Apuni laga biswas toh ek bar bisari kena sabole laga ase. Because the offering that you give, I don't know, the Holy Spirit allowed me to speak these things tonight. So I don't know who I am speaking to tonight, but the Holy Spirit has allowed me to speak these things. So the offering that you give must be with humbleness. Apuni 1 taka hobi, 2 taka hobi, Isor laga treasury box te apuni ani ase. When you are giving it to a man and a woman of God or a prayer home, a fellowship, a church, a prayer home, when you are extending your hand, it must be with meekness. Apuni humble hoi kena dibo. Remember, you are not giving it to the man of God or the woman of God, but you are giving it to the Lord. Apuni Isor ke dia ase. So you cannot like, ha, eneka kurina phutani kuri kena dibo na paribo. Apuni laga brightness dikhai kena apuni dibo na paribo. Maybe apuni laga etu cash to apuni briefcase pa anibo bi pare. Maybe apuni mosto mosto bundle bundle ba bandi kena anibo bi pare. Hoile bi apuni etu ini khushi khushi ahi kena phelai dibo na paribo. Ha. Etu careful hobole laga kotha koi ase. This is something which the Holy Spirit is allowing me to speak tonight. To remind each and every one of us that whatever we are doing or that whatever we will do, it must be with meekness and humbleness. Isor laga age te tu namrota kuri kena ahibole laga ase. Think for a second, 1 second nimite apni bhabna kuri sabi. When you offer, when you give, as I've told you that you are not giving it to the man or the woman, but you are giving it to the Lord. Isor ke di ase apuni, Isor ke di ase to, "Lord, I give you my tithe. Lord, I give you this thanksgiving offering moi dia ase. It should be with humbleness. Chutu kuri kena, namrota kuri kena, Isor, etu accept kuri dibi de koi kena dibole lagi ase. Have you not heard about the story of that widow? Jisu Krista laga homoi de manu khan to silver coins, gold coins khan bosta bosta, bag bag pa ai kena bi manu khan bi de. Hoile bi widow ekta duita sikka loi kena, duita coins loi kena, sorom lagi kena, chutu namrota kuri kena etu laga offering to accept kuri dise. Hoile bi phutani kuri kena na, bhal garments khan lagai kena, bhal kapra, eman wealthy, servants age piche rakhi kena, eman dangor manu hoi kena ai kena phutani pai kena de, etu khan offering de sob accept kuri dia nai. Of course, they are giving. They are giving. Hoile bi, those offerings were not accepted from above. They were accepted by man. Janibi de, your offering should be accepted by God, not by man. Your offerings, apuni laga hat extend kuria to, it should be accepted from the highest throne. Sobse uncha jaga throne te ba etu apni laga offering to accept hobole lage. Aru tate ba accept kuribole nimite etu prithibi te apni namrota kuri kena, chutu kuri kena, etu widow ba ahi kena duita sikka to with all of her heart, tai ki thaki ase etu ani kena tai hali dia ba Jehovah ba etu accept kuri dise. Aru Bible te etu kahani ami pa ase, ami khan pa ase Bible te, Jisu Krista ba koi kena pa ase. Hoile bi phutani pra ahi kena offering dia laga offering to etu khan ke to Isor ba muri kena sa hi nai. Etu khan to manu ba accept kurise, manu ba khaise, paikhana kuri dise, pahori jaise. Utu laga zamana te, their offerings have been forgotten. Aro utu laga zamana te duita sikka ekta widow ba namrota kuri kena dia la aji tak bi ami khan etu kahani ko ase. We still remember her offering, her giving. Aru etu issue tu Jisu ba acknowledge kurise. Jisu ba acknowledge kurise. Jisu tai nijor ba koise ki etu laga offering nishina hobo lage. So her offering was accepted. Aro phutani kuri kena ahi kena dia manu khan laga offering to accept kuri dia nai. Bishi etu area te careful hobole lagi ase. When your offering is accepted by man, I'm telling you, when your offering is accepted by man, you will never prosper, you will never success. Apuni laga rasta ketia bi nakhulibo, apuni kintu Jehovah najane to, apuni laga offering aha to. Hoile bi, yes, apuni church kunba jaga te dia ase. Apuni fellowship kunba jaga te dia ase. It's good, but they were accepted by man, not by God. Now, when I teach you these things, you know, apni khan moi ke na bujibo pare. I'm giving you these very deep teachings tonight on giving. When your offering is not accepted by the Most High, when your offering is not recognized by the Most High, you will never success. Apuni ki purpose nimite offering dia ase, etu ketia bi apuni tate breakthrough napabo. But when Jehovah accepts, whether it's small, it's big, if it comes out of your heart, and if He recognizes your offering, mark my words. Test kuri sabi, taike koise de, tithes laga area de hoise koile bi. Tithe te bi taike test kuri sabi koise. Sorgo laga khirki khan khuli kena, that is an ad, wait. Sorgo laga dorja khan khuli kena, Play the Indian Super League, ISL 2025-20. The worst part of YouTube background music is that ad bishi ahe. So yes, I was saying that when your offering is not accepted by the Most High, there is no value in your giving. Apni laga giving te value nai. Apni kiman bi dibi, etu tu khali manu wa jama hoi kena tali bajai dibo. Tali bajai dibo, tat pauri jaise. Hoi, apni laga naam puri dibo pare church te. Pulpit te apni laga naam puri dibo pare. Hoile bi etu issue tu Isor para receive kuri ase na nai? Pulpit te apni envelope dangor ekta te likhi kena dia de. Tate to hoise koile to, juntu manu ke pratna kuribole offertory prayer halise, tai para uthi kena khara hoi kena apni laga naam to puri dibo. Hoile bi tai puri dia nishina Isor para to dikhise na dikha nai? Etu ase de. There are many people, ami khan nijor laga jaga, biswa, there are lots of people de. There are lots of believers, they are extending their hands towards God. But majority of them are with prideness. Majority of us, we give the Lord in prideness, therefore our offerings are not accepted from the above. Aman phutani pa de. Etu karne Isor pa upor jaga te pa receive na kuri de. Yes, moi koa nishina pulpit te para apni laga naam to puri dibo, tali bajai dibo. Hoile bi etu homoi nimite ho, pauri jabo manu khan. People will forget. The congregation will forget you. Why? Why will they forget you? Because the Lord has not recognized you. But if your offerings is recognized by the Most High, people will remember you from generations to generations to generations to generations. People will remember you. Don't you know about the offering of Abel and Cain? The offering of Abel was accepted. That was from the beginning. From the beginning of time, Abel's offering was accepted because it was with meekness, humbleness, truthfulness, and with faithfulness he offered. So the Lord accepted his offering, and we read it in the scripture till today. That widow's offering, we read it till today. From generations to generations, we are reading it out aloud. Generations to generations, we are reading it out aloud. And they are not forgotten. They are being remembered through their offerings. But to the ones who offers arrogantly, who offers with attitude, who offers with pride, yes, in their time, maybe few people will remember them, but they will be forgotten. Because the Lord has not recognized them. Don't you know the offering of Abraham? Abraham was asked that he offer his only son, and he was willing. From the inside, with meekness, he was willing. Therefore, God accepted his offering. In the spirit, already his loyalty, he proved it. "Yes, Lord, I will do it for you." God told Abraham to offer Isaac. And yes, in the spirit, Abraham proved it that 100% you have given me, you can take it. I will offer you my son, my only son. Even though you have given me this only son, I will give it to you. He was putting all his effort, spiritually, physically, mentally, with all of his strength, with all of his might, with all of his understanding, he gave to the Lord, and the Lord accepted him. Today, the reason why we don't receive breakthrough is because we do it with prideness and meekness. And whenever you support some prayer homes, whenever you support ministry, whenever you support churches, whenever you support missionaries, whenever you support fellowship, whenever you support a prophet, a pastor, an evangelist, don't try and control them. Don't try and control them. Some of us, we think that by sponsoring them, we can control them. No, you are wrong. Even if you sponsor them, even if you bless them, you cannot control them. If you do so, if you try to control them with your financial assistance, if you try and control them, that's going to be a disaster for you in the spirit. That's going to be a big disaster. That is the reason Elisha did not accept the offering, the gift of Naaman. That is the reason. Because Naaman thought that if he gives that good gifts, Elisha would greet him, treat him, do this and that according to his will. No! It does not happen that way. Does not happen at all. Enika tarika ba kam na kore, Isor laga rajyo to hoishe koile to. With meekness. Apuni junba ke bless kuribole mon ase, apuni junba ke support kuribole mon ase, chutu kuri kena jabi de. Chutu kuri kena jabi. Moi example ekta koi dibo. Example ekta koi dibo de. Apuni kam bisari ase, for example. Apuni director ekta, engineer ekta laga, apni laga documents te sign ekta lagi ase. Apuni minister ekjon laga, apni laga documents te, etu chief minister laga sign ekta lagi ase. Apuni guru laga theng, horen laga theng, na, jungle bili maribi, jungle murgi maribi, etu khan gahori laga theng dangor loi jabi. Oh, etu gahori laga matha dangor ekta loi jabi. Etu matha to loi jai kena apni, "Hey, etu khabi ha, aru sign kuri dibi," kuri dibo. Phutani bajai shulu kuri dibo. Gahori laga matha dangor loi jabi na apni. Apni horen laga theng loi jabi na, guru laga theng loi jabi na, jungle bili mari na loi jabi na, jungle murgi mari kena loi jabi na. Hoile bi apni etu loi jaise koi kena, etu gift to loi jaise koi kena, apni sign lagi ase, apni nijor lagi ase to. To apni etu sign to lagi ase. To apni etu saman to loi jai kena kitchen laga floor te bhag kena phelai dibo, phutai dibo, "Ha, etu pakai kena khai kena etu sign kuri dibi," sign kuri dibo etu manu pra. Apni to tai ke bhal jinis di ase, bhal saman di ase. Hoile bi apni tai ke eneka attitude loi kena apni jaise koile to, tai kuri dibo. Apni jai kena etu horen laga theng tu, "Hey, etia sign kuribi to, etia yate sign kuribi," kuribo. Some things can only be done through meekness, with humbleness. Likewise, remember this. When you support someone, apuni kunba man of God, women of God, church, prayer home, etu, no matter who they are, apuni kunba ke support kuri ase, you also want something. Don't think that you don't want anything from them. You want something from them. If you want them to respect you, you must do something that they will respect you. If you want them to pray for you, if you want that anointed men and women of God to lay hands on you, to bless you, to pray for you in the spirit, to protect you, you must do something with meekness and humbleness. Hoile bi apuni kunba ke madad kurise kena apuni tai ke control kuri kena thakibo, etu na pare de, etu na hobo. And therefore, apuni laga offering etu accept na kuri di jaile, apuni laga gift etu na loi di jaise koile to, kunuba jaga te ba, kunuba manu pra apuni laga biswas ekbar sabo laga ase. Apuni laga biswas ekbar check kuribole laga ase. Because when some particular churches, some particular fellowship, ministry, missionary, evangelist, pastors, prophet, apostles khan ba etu na loi jaise to, they are hurt. Which I'm making you understand, because you don't understand, apuni na bujha ba apuni ke bujhai di ase. And you will say that takhan to phutani ase, eneka kobo. Apuni aru ami ba kobo de, "Hey, etu man of God, eman phutani thaki na ki? Eman eneka ase na ki?" Ami khan to takhan ke phutani ase kobo. Hoile bi ami duijon nijor laga biswas to ami duijon sabole pahori jaise to. Our faith, ami duijon nijor laga biswas to ekbar sabo lagi ase. It's not their brightness. Takhan laga phutani nohoi to. Hoile bi takhan to, takhan laga value jane, takhan atma te ki ase. In the spirit, they know who they are. You cannot purchase them with gold and silver. A true man of God, a true woman of God, you can never purchase them. You can never purchase them. Ai, moi na, moi bi eneka ekta manu ekta ase. Moi etu practical experience pa apni khan ke koa ase. Every offering that comes, every giving that comes, de, sometimes moi reject kore de, moi naloi de. Kiman bi moi etia bishi lagi ase, eneka thakile bi na, when the Spirit speaks to me, moi naloi de, moi nachoi de. So whenever kunba jaga te naloi ase, etu jaga tu apni manu ke aro question kuribole laga jaga nohoi. "Eh, etu manu tu phutani ase." Etu kobole laga jaga nohoi. Hoile bi ekbar apuni aro ami laga, ami duijon laga biswas ekbar sai sabole lagi ase. Ekbar sai sabole lagi ase. Then only ami khan age baribo paribo. Then only ami khan age baribo paribo. So you must understand these things in the spirit that I'm teaching you right now. Ami atma te apni khan ke hikai thaka etu ahibole laga din te cholai kena jabole tak bishi dorkar ase. You know, some politicians and some retired officers khan, aru etia bi government officials khan, etu etia bi dangor dangor manu khan, some few of them tries, you know, to control the church. Offering bishi dise koile toh na, church laga meeting te bi agenda toh takhan bai hali bole mon. Etu hi kuribi, etu hi kuribi, etu hi kuribi. Pastors khan ke bi, reverend khan ke bi takhan bai hi instruct kuribole shuru kuribo. Ki etu kuribo lage, etu nahobo de, etu nahobo lage, etu hobo lage, etu hobole lage. They start controlling the reverends, the pastors. And those pastors and those reverends are so foolish, pagala ase, they are so drawn into these materialistic things that takhan submit kuri di jai. Oh, acha, thik ase to. They try and check the background. Compromise kuri loi loi. Compromise kuri loi loi. Background sai, oh, tai laga bacha toh doctor ase to, tai laga bacha toh engineer ase to, tai laga kokai toh eneka ase to, tai laga bhai toh eneka ase to, tai laga baba toh minister ase to, eneka ase to, aro takhan laga kotha toh loi kena phelabole napari jai. Kintu mota offering de to, itu pra control kuri loi loi. But I'm telling you, sob churches ke toh control kuribo naparibo de. Sob prayer home, sob fellowship, sob ministry, hosa te ba khara kuria khan laga ministry bi ase de. Hosa te khara kuria laga churches khan bi ase. Hosa te prayer home run kuri thaka prayer home khan bi ase. Hosa laga fellowship khan bi ase. Aro when you come and encounter a true church, hosa church, hosa prayer home, hosa ministry, hosa fellowship, ketia apni etu encounter kuri jabo, apni laga offering toh hosa ase, lat mari na phelai dibo, receive na kuribo. Point ko ase etu. Hosa te kam kuria, hosa te Isor nimite khara kuria khan laga age te apni laga offering phutani ba ani sabo toh receive na kuri dibo. Apuni etu offering di kena, etu church ke control kuribole koshish kuri ase toh na, receive na kuri dibo. You cannot control the church. You cannot control the prayer home. You cannot control the ministry. You cannot control a missionary, a pastor, a reverend by your offering. Apuni dia ba apuni etu manu ke control kuri dibo naparibo. Apuni etu control kuribo naparibo. When you encounter a man of God, a true man and a woman of God, hosa te Isor laga kam kuria manu ke apuni encounter kurise koile toh, apuni laga go away with your offering. Apuni laga offering loi kena jai jabi. Etu hobo de. Why? Kile etu accept kura nai? Because with prideness. You know what is controlling? Controlling tu ki ase koise koile na, the spirit behind those things na, Jezebel laga atma. Jezebel laga atma tate function kuri kena thaki ase. She wants to control the system. She wants to control the leaders. Jezebel ba Ahab ke kinka control kurishe na, King Ahab ke control kurishe na, itu nishina Jezebel laga spirit to tu laga piche te function kore. We know who that spirit are. Therefore, itu laga atma khan ke to we resist those spirit. Ami khan itu atma khan logote larai kore. We know what spirits are behind those people. I'm repeating this again. When you truly encounter a true man of God, a true woman of God, when you truly come to an encounter of a living church, I'm not talking about a dead church, but a living church, a living fellowship, a living ministry, a living prayer home, jibit zinda thaka laga, hosa te khara kuria laga, apuni ketia log pabo, your offerings will mean nothing to them. So, whenever you are giving, it must be with humbleness. It must be with truthfulness. It must be with faithfulness. It must be with meekness, with sincereness. Apuni chutu namrata hoi kena ahibole lage. It's so bad and it's so discouraging here in Nagaland that we believers, the high-ranking officers, we try and control the deacons board, which is not good. Itu pra from generations to generations, kunuba to curse pabo de, kunuba to curse. Bhal kam kuri ase koi kena na, bhal kam kuri ase koi kena khang bukhibole laga bi olabo de ketiaba to. Bhal kam. I repeat again. Manu khan bishi bhag to na, biya kam kuria te hi pap bukhe bhabna kure to na, nahoi de. Bhal kam bukhe time te hi, bhal kam kuria time te hi, khang phari phari de time te bukhibole olai de. It's not every time that biya kam kura time te hi khang bukhe, eneka nohoi. Bhal kam kuria time te, bhal kam kuribole koshish kuria time te, etu time te ahi kena khang bukhia, etu time te jokhom hua, etu hi sobse danger ase. Sobse danger, sobse bhayanak jaga te etu ase. When you think that you are doing something good, yet again you are being injured. Etu time te apni jakham hua, zakham hua, sobse bhayanak zakham tu etu ase. Sobse bhai, because you will not recover from those things. And even if you recover, apni etu recover hoise koile tu you won't have time left. Homoi nathaka hoi jabo apni logote. Aro you will not understand. Aro apni understand kura laga time te hoise koile tu apni laga bhal homoi tu pura par kuri kena jai kena thakibo. Apni bujibo pare tak to. Etu ase. Aman bhal kam kuri ase kena nazar andaz hoi kena bohi jai. Moi kuntu area te lacking hoi kena thakishe na? Moi kuntu area te nabuji jai ase ho? Aru moi tu faithfully moi laga tithes bi di thakishe to, moi laga offering bi di thakishe to, thanksgiving offering bi di thakishe to, aru moi tu prayer home bishi ke sponsor kurishe to, aru moi tu church bana te bi iman taka poisa tu eneka dishe to, aru moi tu eneka kuri thakishe, hoile bi moi laga ghor te kile eneka dukh ase na? Kile apni phutani ba dia ba? Namrota nohoi kena phutani pra kuria ba apni ba di thakishe hoile bi etu khan bi ginti te apni ke hali dia nai. To apni to bhabna kuru, "Bapre, etu mota rakam dia ba ami to ami laga ghor to khushi thakibo." Nohoi. Many of the government officials, your loyal offering, apni laga loyal offering to komti thake. Hoile bi bishi bhag to apni laga offering to chor kura laga offering hi thake. Manu khan eneka kotha koa khan to kunuba to ami ke khing bi kuribo bi pare. Hoile bi it's okay. Ami ke khing kurile bi eku nohoi. Moi koa ase, your loyal offering is your tithe. Your loyal offering ekta limit tak thakibo. Hoile bi apuni dangor yate eneka, oh tate eneka, oh tate eneka, oh tate eneka. Bishi bhag tu etu chor laga poisa thake. Hoi, apuni rati te manu khuma time te jai kena manu laga ghor te cylinder khan chor kura nishina chor kurise eneka koa nohoi. Hoile bi kunuba manu pabole thaka, kunuba manu pai kena khabole thaka, takhan laga pet te lat mari kena apuni laga table gunja time te apuni harai dia ase. Manu khabole thaka, manu pabole thaka, manu laga pet te lat mari kena apuni ahi kena hali ase. Etu ke koi chor laga poisa khan. Aro apni toh expect kuribo. Aro etu apni, etu phutani pa ahibo, dibo, aro apni wonder kuribo, moi kuntu jaga te galti hoise. Moi toh offering bi de toh, moi toh tithe bi de toh, kuntu jaga te keneka hoise, keneka hoise. Those are some few reasons we should understand. Etu nimite moi etu hi remind kuribole mon ase. Whenever we give, kuntu time te hobi, juntu jaga te hobi, it might be in your village, apni laga busti te hobo pare, apni laga district te hobo, town te hobo pare, apni laga colony te hobo bi pare, apni kuntu jaga te hoile bi dise koile bi na, apni hoise koile toh namrata kuri kena, chutu hoi kena kuribole laga ase. Eneka hoise koile toh apni laga sobse blessing dangor toh tate thakibo. Apuni jodi ekta garib family ekjon ba bishi bhuk lagi kena thaki ase, etia ekdam lagi ase, to chai apni chawol ek bag lui jai kena takhan laga kitchen te rakhi kena ekdam gali di kena ekdam mari kena ekdam pakai kena khabi etia eneka kurina kunba appreciate kuribo? Suku pani ulai kena khai tu appreciate. Hoile bi, hey, etu banai kena khabi de. Cho, manu ke dia time te hoise. Apni Christmas tofa, na? Christmas tofa apni bukhi kena jai, manu ke di kena, manu ke sorom khelai kena dia ase koile to, tate blessing nai. Hoile bi apni sobse chutu la manu ke, bhikari ke apni cha khela tak bi phutani ba nahobo. Bhikari ke cha khela tak bi, bhikari tak ke bi apni phutani ba disile, tai tu nakhai dibo. Hoile bi, apni bhikari ke bi, apni cha khilai chile bi, "Eh bhai, aibi to, eh bhuni, aibi to, ha, tu cha khabi de." Apni khushi ba de to. Apni namrata kuri kena de to, etu hoa piche de tahan bi khushi ba loi kena khabo pare. Hoile bi apni bhikari khan ke cha khila bole ase, bhat khila bole ase, ahi kena shirt pa tani kena ahi kena, "Eh, eta bhat khabi, etu kuribi, eta kuribi." Bhikari khan tak pa bi accept na kuri dibo. To bhabna kuri sabi, apni de Isor ke offering dia ase. To Isor laga age te phutani pai kena, "Eh, ena, ena," kuri kena, Isor laga servant khan laga opor te ami khan laga khushi khushi hukum lagabo, khushi khushi kam kuribole dibo, eneka intention ba apni di kena thaki ase koise to, I'm so sorry, so far apni kiman di kena ase, etu khan to in vain de ase, kam nai etu khan to. Age ahibole din te nimite moi aji rati apni khan ke hika ase. Because in the realms of the spirit, atma laga dunia te apni laga offering to recognize hobo lage. Atma laga dunia te. God is a spirit, and whoever worship him must worship him in truth and in spirit, koise to. So your offering must be recognized in the spirit realm, because God is a spirit, because you are giving to that spirit. So it might be a big amount, it might be a small amount, but it must be with sincereness, humbleness, and you give offering to him and you thank him. Di kena eneka hoise koile to, it will be accepted. Hoile bi, ama khan hoise koile to, after giving, we try and control them. After giving, we try and control the system of the church. To control the system of the church, authority to khali Isor logote ase to. Only God can control the church. Only God can control the prayer home, the ministry, the fellowship. God can control the evangelist, the missionary, the pastor, the apostles. Etu khan control kuribole nimite khali Isor laga ishara te hi takhan nachibo lage. Apni laga ishara te nachibole nalage. To kunuba living church ke apni encounter kurise koile to etu manu khan to apni laga offering accept na kuri dibo. Aro living church te ba apni laga offering accept na kuri dise hoile toh opor te ba receive kura nai. Apuni kunba ke control kuri kena apni offering di ase na? Pastor, Reverend, listen to me carefully now. Yate bi, come here and listen to me. If you are giving an offering, apuni mota mota offering di kena, etu church laga reverend, pastor, missionary, evangelist khan pra, Isor kam kuria manu khan ba apni laga ishara, apni laga kotha tu hi hotai loi kena thaki ase koise koile to, apuni ki kobo etu hi kuri kena thaki ase koile to, apni laga offering Isor ba receive kuri jane, etu to manu ba receive kurise. Hoile bi Isor ba ketia apni laga offering receive kurise koi kena etu apni janibole laga ase koise koile to, that men and women will not compromise. Apuni koa laga kotha tate hi hotai khara na thakibo. Hoile bi takhan to Bible te ki likhise, Isor ba takhan ke ki kuribi koa ase, etu hi kuribo. To etu offering to Isor ba accept kuri dise. Hoile bi khali apni di kena apni laga ishara te hi nachi kena thaki ase koise koile to your offering accept kuri dia nai. Etu to manu ba accept kurise. Aro kun manu ba? Greedy hoa manu. De, Isor laga naam te ahi kena khara hoi kena thaki ase. Hoile bi dunia laga materialistic things khan, etu khan greedy hoa laga manu na, eneka manu ba accept kuri dise. To etu to Isor laga treasure te ja nohoi. Hoile bi etu to etu manu laga treasure te jaise. Apni laga offering Isor laga treasure te jabole lage. Manu laga treasure, personal treasure te na jabole lage. You must understand those things. I pray that aji ratiba loi kena ami khan ahibole din tu hoise koile to Isor ba he ami khan ke buddhi dibo, gyan dibo, discernment dibo. Eneka kurina ami khan bi ami khan laga biswas to strengthen kuri kena aru bi age te jabo koi kena moi etu biswas kuri ase.